Lungsa pen, nilhah pha. Nilhah pha, ei lungsa Vaipa Pathen, loupina le thangvahna ipe kit ahi. Tuni lha in, ani channa tarik 19 pat 21, tun lha, phat seina sa ding pui chu Vaipa Pathen chu thangvahna ipe kit u ahi. Amasapen in Pathen Lhagao Thiangtho loupina thalheng in, Pulei a hung ngansai ti ho jouse Pathen vahchoi la sa dingin kikou tauve. Ka kipah uve Pakai. Eija ka um pha ngai lou, Lalpa Pathen. Jingkah a pat cha, tu phat chan a, ei puihoi a, Lalpa, ka lah uva ei umpi jing ka Pathen, amasapen tah in, Hallelujah, ti chungnungpen kahin sam. Hepa, ka Pakai, phatthei eiboh peh ding, asuh lou tah lou. O chonset thina kum lai tah uva, eihuhhing uva ka Pakai Nazareth Jesu Christa min in lungset in eisan. Amen. Leiset le gentheina gam hi, samchate dalha a, Pakai sim chung van khopia, lengkah lel in, O Pakai hung loi jin, tin atao jing uve. Tu kom lhan dingin Reverend Jangsei ama ana kou ute. O, hallelujah, Pakai loupi pen, Pakai, Pakai Pathen. Nachate ho, Abraham abul a pat a neihin puitou uva. Sum le pai te jouse nakhut loupi a in, thangvah pumpum in Pakai Jesu min in katao ahi. Tuin, Gollhang Rego Changoubung ama chu Pathen vahchoi le sa dingin kou tan ahi. Ahen hen lo sa hen hen. phat chan geiya i kimanchah nau report pe thei a eikoipa Pathen ka thangvah in ahi. Kei hi tu chunga recorder kahi poi, hijongle ka Pu Lamthang, ama in program adang anei jeh a DIT committee ho in eihin tem uva ahile ka da thei lou jeh a ka hung pan ahin, tuin report chomcha in hin pe inge. Lhunkim nilhah i kaikhom uva chun mi 270 i kaidoh un. Chule ajing jingkah, jani jingkah chun devotion phat sunga mi 163 i kaidoh un. Seminar i lah phat sung uva chun mi 224 i kaidoh un. Chule nilhah houkhomna in tu DIT koh chan vei i bolna sung uva i kaidoh nau tam pen hiding ahitan, mi 281 i kaidoh uvin ahi. Chule tuni jingkah in devotion a chun mi 127 i kaidoh un, chule seminar phat sungin mi 250 i kaidoh un ahi. Tu nilhah i kaikhom nau vang ka sim nai poi. Pathen vahchoi la, tuchan geiyin special number chang lasa i ngaidoh jat hi 24 i ngaidoh uvin ahi, Pa Pathen thangvah in umhen. Chule labung tuchan geiya i ngaidoh u hi labung nga i ngaidoh uvin ahi. Chukit le houlimna hi pate ho, pute ho mi thum a konin i ngai uvin ahi. Hiche hi DIT committee ho a kona houlimna ho chu ka sim tha pon ahi. Seminar i lah jat u hi het u ahin, thum i lah u ahin, akhat channa Pu Reverend D. Engel in Praise and Worship eilahpeh uvin, chule ani channa Nungah Priscilla in Education eilahpeh uvin, chule athum channa in Pu Henkulun Doungel ama in Agriculture lang eilahpeh uvin ahi. Chukit le sermon i ngaidoh jat hi tuchan geiyin, nangho in ni nati mai thei in, eivangin kin thumin ka jih lut in ahi. Lhunkim nilhah chun speaker pu a konin iti insung u i kisemtup diu ham ti point thum ana sei in ahi. Chule jan nilhah in taona lolhin theina thuguh point thum ana seidoh kit in ahi. Hiche teni chu topical message ana hi in ahi. Chule tuni jingkah devotion alah chun taona items ho simdoh maimai a taona mang ihipouvin, ama in exposition, ahilouleh expository preaching eingaisah uvin, Luke bung 11, chang 5 a kipat a chang 8 chan a chun expose hoitah in eibolpeh uvin, Pathen henga tao ding dan ahilouleh Pathen anga tao ding dan point thum in asei uvin ahi. Tuni lhah chan geiya registration kibol jat chu mi 191 ahi e. Hichan chu keima in phon hihen lang, ka phon hinglel um ahi jongle, hin jo tengle DIT committee hon phon hing tauve, kipah e. Tuin aban a che kit u tin. Pu Reverend D. Engel le Pu Lampu in vahchoi la duet khat in sah kit lhon ding. Kisah chai chai lhon chule, Nu Luntingbem in vahchoi la khat nei sah kit ding u. Hijou teng chule thupi a hin ding ahitai. Pi hon, hoi be pi u hi kin jong, kipa thuseina sangpen a kalah jin pan tan lah dan kating. Nalun, tingben, kigo jeng lai in, tun lha a, houbung a dinga ito da u. 1124, hiche local head deacon in, ihung lah ding uvin, Pakai min in kahin kou e. Houbung a ding ahi. Tuin, Nalun tingben chu Pathen vahchoi la sa dingin kou uvin. Ama nan sa jou jou chule, thupi langa ni pai ding u ahi. Boncha nilhah pha. Nilhah pha ipi, Pa Pathen thangvah in um tahen. Amen. Jesu min in bonchan tou te. Lungkim nilhah in insung semtumna dinga thil khohchih, thil thum kana sei. Khatna chu ahile, number one, Pathen koi ding. Ani channa lekha ha sima sim ding. Athum channa, inchen hatah a kisem ding. Cheng thum chu thupi pen a kana sei. Chutoh kilhonin hiche support bol dingin, education langa dingin, nungah Priscilla in themjilna lampang seminar phatah a eilahpeh uvin, kipa umin, chule inchen semphatna dinga economic langa dingin loan a itoh ding dan, tunin Pu Henkholun in seminar eilahpeh kit uvin. Thu ho hi phatecha in ahung kijoi tou pen, khat le khat iti hin support ahung kitou lou pen, kipa um kasa lheh jengin, tuni lha hin, jan hi lha chun taona inchen sem ding ti kana seiyin, tuni lha hi Pathen thu a kona inchen sem ding ti hi thupina ding kiti. Bible text a iman ding uvin, Luke bung 1 chang 37. Ijeh inem itile Pathen a kona thupot chu thilbol theilouva umlou ding ahi, ati. Pathen in athu isim ibonchauva dingin phattheiboh tahen. Chulai Bible chang hi vena hi, Pathen a kona thupot chu thilbol theilouva umlou ding ahi, ati. Pu le pa te thuchih khat in, thu kiti hi meichang sangin ahat jo, ati. Hia chu thu kiti a hi eiho ihin, thu kiti hi, thu dang dang chu thil chom in Pathen thu kiti thu hing ahi. Hijeh chun hiche thu hing kiti pa hi mangcha a inchen isem uva ahile, det ding ahi. Pathen thu toh kitoh louva inchen kisem kiti hi nel chunga insa tobang ahi. Pathen thu foundation anei a, hichea kona inchen sem ho jouse chu song chunga a foundation sem ho kibang ahi. Hiche hi chun tuni lha hi Pathen thu toh kitoh louva lolhinna nei, Pathen thu toh kitoh louva inchen sem, ahilouva le natong thilbol, hiche ho hi itobang ham ti masa, nave masa le kadei. Number 1 na, Babel insang sa ho hi veu. Genesis bung 10. Hiche sunga hin Noah khang jouva mite chu ahung pung tauvin, amaho hi ahung kihoukhom uvin, ahung kipumkhat uvin, ahung kilungkhat uvin. Hichea chun amahon decision alah u chu ipi ham itile, nikho khat tengle twisang hung let kit ding ahi. Twisang ahung let tengle ikihuhdoh theina diuvin, van toh kibangin in khat sao hite, ti hi akilonna. Hiche chun ahin sauvin, tha le jung tamtah ahin sem uvin, sum le pai tampi jong ana sem khat uvin tin, lungthim tampi jong sem tauvin. Asana sangin insang chu asadoh tauvin. Feet ijat na sanga asahdoh ham ti vang chu Bible in mention abol tapoi. Ahivang asan dan vang chu comment talou. Hiche laitah chun Pathen te ahung um tauvin, a insang sah u chu atan theina dingin insang sah u chu apao ho chan asuhcheh peh gam tai. Hichun amahon twisanga kona kihuhdohna dinga in ana sah pau hi kikhentelna mun, kinahna mun, kitomona mun in ahin nei tai. Ajeh ipi ham? Pathen thu toh kitoh lou. Hoilai a chu Pathen thu toh kitoh poi kati ham, iti a. Number 1 na ihet diu chu, Pakai Pathen in twisang len ahung kichai chai a hi, Noah koma hi hitia asei. Nangho phatthei boh chang uvin lang pung uvin lang, leiset chung hin lochan soh kei uvin ti hi athupeh, phatthei bohna thucheng number 1 ahi. Leiset chunga kithecheh dinga Pathen in phatthei boh pa hi amahon ipi abol u ham iti ahile, Sinai phaicham a hung kipumkhat. Pathen deilou, Pathen thu toh kitoh louva kipumkhat, Pathen thu toh kitoh louva kiloikhom kiti hi alolhing poi ti hi hichea chun kimu. Ani channa kin a Pathen thu toh kitoh louna chu ipi kin ham iti ahile, twisang hung let jou chun Pathen in lhagui, rainbow ahin jamdoh. Hichea chun aman Noah koma ipi asei ham? Hiche rainbow hi namu teng uleh, Pathen in vannoi leiset hi twisanga asuhmang kit lou ding ahitai ti melchihna, hiche hi keima kitepna katundoh ahi. Keiman twisanga leiset hi kasuhmang lou ding ahitai ti khalkhal a, Pathen thu adongse pouvin, twisang let phat le kihuhdohna ding u tin insang asauvin, hiche chu Pathen thu toh contradiction chi ahi, Pathen thu toh kitoh lou abol ahi. Hiche hi chun Pathen thu toh kitoh lou jeh uva chu, a insang chu alaka soh ahitai. Kikhentelna mun soh ahitai, kibungkhatna mun soh ahitai, kinahna mun soh ahitai ti number 1 na het ding kadei ahi. Ani channa kin a, jingkah khat in jong Pastor Lunlal in themkhat mention ahin bol in, Number bung 20 chang 8 na laitah hi vena ahile, Mosi kitipa hi Pathen in thupeh khat anei. Hiche thupi chu ipi ham iti ahile, hin simdoh inge kati. Number bung 20 chang 8 na hin hitin aseiyin. Tenggol chu kilah inlang, khopi pumpi houkhom in. Nangma nahin, nasopi pa Aaron ahin, miho mitmu changtah chun songpi jah a thu seiyin lang, tui hin putdoh sah tan, tin seipeh. Hitia hi nangman amaho dinga songpi a kona hi tui nakoudoh ding ahi. Chutah le khopi pumpi le agancha boncha tui nadonsah soh kei thei ding ahi, ati. Hichu Pathen thu. Pathen in abol ding dan, tui hung putdoh ding dan chu direction ahi. Hiche songpi koma chu thu nasei ding ahi. Songpi tui hin putdoh sah in nati ding ahi. Nakoudoh tho ding ahi. Ahile Mosi in hiche songpi chunga chu tui iti aputdoh sam ti ve kit le. Chang 11na chu. Hichun Mosi in jong akhut alamsangin atenggol in songpi chu nivei jet ajet tai. Chutah chun tui ning jeng jungin ahung longdoh jeng tan ahile, khopi pumpi le aganchateuvin adon chimset tauve, ati. Lai chu ve nai le Pathen thupeh toh kitoh louvin, Mosi songpi chunga konin tui hi ajet, nivei jen tah ajet. Tui vang ahung longdoh in, Israel chaten dang chimset in adon uvin, aganchateuvin adon chimset uvin ahi. Ahivangin, hiche lolhinna chunga hin Pathen akipah pon ahi. Hichun Mosi koma ipi asei em? Nangman keima min theng najah talou jeh in, Canaan gam namu talou ding ahi. Nagaldoh ding, namit a nagalmu ding, nagaldoh ding ahivanga, nakeng tah a Canaan gam, khoiju le bongnoi lonna gam vang hi, nachot talou ding ahi. Asei bang bangin Pisgah mol chunga Mosi hinkho akichai tan ahi. Ivet na hile Pathen thu toh kitoh louva thil kibol hi, apet le lolhin jongle, a end result pa hi ahoi khatcha umpoi ti hi, anina imelchih ding kanom in ahi. Ani channa kit in, gancha jouse sumang dinga Pathen in thu apeh hi, sumang talouvin, bong ho jong ahoi lai lai, ahin hoi jin, ahin kai jin. Kelngoi jong ahoi lai lai, apha lai lai ho chan hemdoh in, ahin kai kit in ahi. In ahung lhun phat in Samuel themgao pan agalang. Saul, ipi dinga nangin Pakai na Pathen thusei nanatha ta? Ken Pakai na Pathen thutep kanatha nahi. Ei thupeh bang bangin Amalek mite kaga kisatpi, jona kahung changin, damsel in kahung kile tan ahi. Chuphat in Samuel themgao pan ipi adonbut nam? Chuti ahile, kanakol a kajah bongbut ding hi hoilang thu ham? Kanakol a kajah kelngoite pen ding hi hoilang ipi thu ham? Ati tan. E, hiche ho hi ahile, keima dinga kahin kai ahipoi. Nolna bei ahoi lai lai Pakai na Pathen kilhaina dinga kahin kai ahipoi, ati. Ahinla Samuel themgao pan ipi adonbut nam? Kang khencha athua nung kiti hi kilhaina gantha sanga phajo ahi. Hijeh a chu nangman Pakai na Pathen thusei nanatha tah jeh in, tunia pat a hin nalenggam nanga kona kilamang ding, na inhengpa kipe ding ahitai. Ve, sopite. Pathen thu toh kitoh a thil abol lou jeh in, alolhin dan in ahung kinungle, ahivangin, a end result a, alenggam lentah achan, aman ahinkho achan. Hiche Pathen thu toh kitoh a thil abol lou jeh in. Chule, Aban kit na hi ipi mu kit uvam iti ahi. Proverb bung 16 chang 17 na chu i vet na hile, adihlouva phatchomna holpa chun a insung ding lunggimna aboldoh jin ahi. Hijeh chun koi hijeng jongle nehguh deilou mi chu iti jongle kihinso teitei ding ahi. Chuho jouse hi iga vet khom a hile, Pathen thu toh kitoh louva inchen kisem, Pathen thu toh kitoh louva thil khat kibol kiti hi, apet le alolhing dan in um jongle, a end result vang chu pana kichai thotho ahi ti hi sumil pou te kahin ti. Bible thu hi thutah. Pathen thu kiti hi ahina bang tah a kimanchah teng le, Pathen thu hi thilbol thei, thilbol thei louva umlou ding ahi. Pathen kamsunga kona thupot chengse chu thilbol thei louva umlou ding ahi. Ve, sopite ho. New Testament i vet kit na hile, Pathen thu toh kitoh a inchen sem nupa ni thu in sei kit. Matthew bung 1 sung i vet na hile, nungah khat le gollhang khat kilungsetna thu kimu. Koi le koi ham? Joseph le aji dinga hol nungah theng Mary a. Amani. Hijeh chun amani hi Juda te kichenna dan dungjuiya hi kichenna dan thum anei. Amasapen a engagement anei. Ani channa kit na chu pre-marriage anei u. Athum channa proper marriage anei. Achu amaho custom. Amasapen a hi anu le apa chia meinu te, hingtupa te koma, nachanu hi kachapa ji dinga kahung kikhaopi ahi. Ani vei channa pasalpa a, anumei te in ko in a pui kit uva kichenna anei. Ahinla hiche kichenna kigopna chu anei jou teng ule, numeinu chu a in a ahin dalha uva, pasalpa le mou goma che ho chu in a hung kinungle kit ji. Ahi, nupa khat a jalkhun khat le insung khat a chenkhom lou vangin, hiche pre-marriage kitipa hi ahin bolchai teng ule, amani chu nupa kisim ahitai. Hiche a chu Joseph lungthoi tah a ama inneipi kikhenpi dinga got lai tah a, Pakai vantil in amanga, Joseph, na inneipi ga kipui ding olmo ahi. Eiho het dan e, eiho custom e, na dongmanu ga kipui ding olmo, iti mai thei. Mi kichen lou lai, nupa um lou lai, na inneipi ga kipui ding olmo ahi in, atina chu. Ajeh ipi ham tile pre-marriage, kichenna dan ni pa chu achai tai, tina ahi. Hiche kichenna dan nina pa chu ahin chai teng ule, Mosi dan dungjuiya, pasalpa hijongle, numeinu hijongle, amani tailouva, numei dang, pasal dang toh hung kichen a, hiche kitepna pau chu asukeh ahile, asukeh penpen chu numei hihen pasal hijongle, dan dungjuiya songa selih ding ahi. Songa selih ding chun adel pha. Hiche chun numeinu Mary hi ahung gai tan, anungah lai tah in ahung gai tan. Ahung gai phat na hi, mihem hina vang chu lunggim lou thei. Pakai vantil Mary akoma, Mary, nangma nagai ding ahi, chapa khat nei. Nang hile chu ipi nagel? Nanungah lai tah in nadongma ngaitah toh nakilungset lai. Pakai vantil, nagai ding ahi, nao nanei ding, nao navop ding ahi, ipi nagel diu ve? Hichea decision galah ding kiti chu nungah khat hina ahi ding katahsan in ahi. Ipi jeh ham itile gai dinga anop kalse chu achunga thil hung lhung chu thil thum ahi chu. Number 1 na ipi ham? Anu apa ama min se ding ahi. Ani channa kit na vannoi seithang a um. Adongma pa, ajiding pa, Joseph jong achan ding ahi. Chuteng le, minset ajang ja kipah. Ahivangin, Pakai vantil in akoma thu asei ahi jeh chun. Hiche lai chang 38 na ivet le. Hichun Mariam in, Ven, keima Pakai sohnu kahi. Kachunga nasei bang chun lhung hen ati. Hiche meaning chu ipi ham itile Pakai, nangma thu ahipoi ahile. Kadongma ngaitah kajiding pa Joseph chu. Kicheng dinga kitepna umsa hijongle. Kadongma pa, kikhenpi tang kati tia kipe tang. Ani channa tia nungah khat chu kagei ahile. Kanu le kapa masanga vannoi seithanga kaum ding ahi. Hijongle nangma thu ahipoi ahile Pakai, minsetna jouse chu thoh tang kati tia kipe tang. Athum channa Mosi dan nungjuiya songa seli ding kahi, ajeh chu sukhelnu kahi. Hijongle nangma thu ahi jeh chun, songa seli ding hita jongle, athi dingin kipel tang kati tia, nopna pe ahi. Pathen thu thu hitang kati tia, ithilsoh ding jouse chu kicha lou. Pakai khut a kipelha. Pathen thu banga kipelha. Ahile, Joseph chungchang gave kit leu hen. Ama, akidei lai lhon a pat a Pathen lung ahol. Pathen thu toh kitoh a hin comment nom lai. Hiche ma hin aman agel tan ahi. Kakichenpi ding kajihon Mariam in apai tan, nao ahop tan ahi. Ahile, hitobanga nao hopnu hi keima. Nao hop ta, ajong e tia kakikhenpi ahile, iti jongle Mosi dan dungjuiya chinu hi seli ding ahitai. Achuti ahile hiche numeinu hi kichenpi lou ding hijongle, athina a kona i kalo le kahuhdoh thei ding ham ti agel in. Agel lai le Deuteronomy bung 24 chang 1 na hi ahin geldoh ta chu. Hiche lai muna chu ipi kisun ham iti ahile, pasal chun ajinu chun alung ato louva ahile, dana lekha kichoisah a nang in nang anung sol tan. Hiche dan pa hi aman apply abol tai. Hichun a inneipi Mary hi seithanga um ding jong anom poi. Mosi dan dungjuiya thi ding jong anom poi. Amavang guhthima kikhenpi a dana lekha pe ding. A in langa anung che chu ama dinga hinna ahi ti chu agel. Hiche lunggel anei laitah hi Pakai vantil in Joseph koma thu ahin sei. Joseph, na inneipi Mariam toh kipui ding olmo hih. Ajeh chu ama chu Pathen Lhagao Theng a kona vai ahi. Chapa khat ahin ding, amin jong Emmanuel kiti ding. Amite chonsetna uva kona huhdoh ding ahi. Matthew bung 1 chang 23 a sei. Chule abana asei chu ipi ham itile noi chu sim kit leu. Hijeh chun na inneipi Mariam hi gakipui lut in lang, ahin tua ahop naosen asoh kahsea, na inneipi vang nakiti metpi lou ding ahi, ati. Gollhang thengsat khat in numei agaisa khat ji dinga gakipui chu iga kiheisah ahile thil beh. Nom um hih beh jeng. Ahivanga Pathen thu ahi jeh chun, ha lheh jeng hen lang, da lheh jeng jongle, Pathen thu a um chu manna ahipoi ti Joseph in ahe. Hiche jeh chun a inneipi Mariam chu akipui in, akichenpi in, Pathen in asei bang bangin asoh phat alhin kahse, nupa hina kitimetpina vang anei pon ahi. Numeinu jong pasalpa jong Pathen thu bangtah in thil abol lhonin, hinkho amang lhonin ahi. Hiche jeh chun Mariam a dinga ichan gei khat chu na hung um am tile, Pathen thu toh kitoh a hinkho mantah jeh chun, Veuvin sopite ho, amin se dinga kipelhanu chu, tuni vannoi puipu hina title thupi tah achan tai. Athi dinga kipelhan u chu ahinkho lhomkei in ateh thi gei in ahi in ahi. Hichu ivet na ahile, vannoi huhhingpunu ahi, chule minphatna loupi tah achangin, athi ding nu chun thina jong, thina a konin Pathen in ahuhdoh kit in, chule Joseph jong ajinu kikhenpi dinga got tasa chu Pathen thu anun jeh in, kikhenpi lou, aji chu aji ahi thotho in, vannoi huhhingpupa hina achan tan ahi. Pathen thangvah in umhen. Hijeh chun hiche nupa teni hi inchen semna lah a mi lolhing nupa ahi ti kasei nom in ahi. Alolhinna lhon ajeh ipi ham iti ahile, Pathen thu bang tah inchen asem jeh lhon a lolhing ahi lhon in ahi, ti hi khatna kasei nom in ahi. Chuteng le, aban kit na, Pathen thu toh kitoh a thilbol lolhinna hi dan chu, Luke bung 5 chang 1 na pat chang 8 sung chu iga sim a ahi. Pakai Jesu Christa leiset a alen lai hi, jan khat hi solchah Peter in alen akipoh in, Gennesaret dil in alen semin nga ahol in, jan khovah kei imu louvin mitphah chen in len asemin, ahivangin lang asibung neocha in amengkhuh in, jingkah khovah thenthen in Pakai ahung tan ahi. Hichun solchah Peter koma, Peter, nalen chu lan lang nithuh lam aga sep temin, aga ti. Peter vang thanom tah, Pakai, jan khovah hel a kana bol a kamat lou ahi. A Pakaipa hijeh a chu respect nei a hu tu nei a. Eiloi khat in Peter nalen chu nithuh lam a sep lou ding kiti le bing pe. Kei kaneo a pat a len sea hung kivah kahi. Nga umna umna lou kahet soh kei. Nang ipi nahi a kei nahi na. Nahi a chang ko nati. Ahivang la nga chum dingin jong atahsan tapon, men dingin jong akigel tapon, ahivang la Pathen thupeh ahi jeh chun, aman alen alan nithuh lam a aga seh ahile, jan khovah hel a men lou pa chu, len dimset in nga ahin kai ahi. Pathen thangvah in. Alolhinna chu ipi jeh ham? Pathen thu toh kitoh a bol. Pathen thu toh kitoh a bol jeh a lolhin ahi. Chang 8 na chu ivet na ahile, Pakai, kei michonse kahi, kakoma konin potdoh in, atin ano kit in ahi. Ama jal a nga chu lah nana, kipah lheh le kilom hi a. Kei kaga kihisah ahile vang chu koi nodoh le mana chu Pakai. Jan khovah hel a len kasei a, mitphah chen a, mitsen leu a kaum. Ngasibung jong kimen lou. Nang jal a nga hijat kavet kakipah talou. Hijeh chun lungset tah in chedoh le o. Me khat beh kangin kihon ute nekhom nau te kati hi chu. Chilang mong mong chu Peter in agel pai. Chedoh in ati. Alungset lou ham, alunghang ham, akipah lou ham? Ahipoi. Chedoh in Pakai, kakoma konin pot in, ajeh chu keima michonse kahi. Hiche meaning chu ipi ham itile Pakai, keima nangma hi thumvei jen kana seivet ngai. Kabol khel tai. Namasanga dinga mihing lou kahi. Hichan geiya phattheiboh chang dinga jong kilom kahipon Pakai. Kakoma um ding nang nahin lou, kei kahin lou tapon. Nei dalha jing, kajahcha, kakiphalam in ati nei chu. Hichea kona jildoh ding khat chu ipi ham iti ahile, Pathen phattheibohna kiti hi mi tamtah in amu tengle, angjang chomsel in akipom in, chapa vamang pa bangin Pathen a konin vamang na nanei jing e. Solchah Peter in vang Pakai, kei michonse kahi. Kakoma konin potdoh in, ati. Pathen phattheibohna pa hi achang dinga dingin akigel pon ahi. Hiche lungput hi Pathen phattheiboh chan teng le sumil pou te kati. Hepa, achang dinga kilom kahi. Hichan geiya phatthei neibohna hi Pa, kakipah tai. Keima mihina kagel a ahile, achang dinga kilom in kakigel poi, kakipah e Pa, ti ding. Hiche lungput neiya chu min Pathen phattheibohna hi anei teng chule apipa lunglhai a kipah ahi chu. Eiho hi, ihao thim uva ahile, Pathen akisumil e. Iveisah nule la, kavaicha behseh in Pathen kahou thei ti. Hoilai chu kila ding ham? Ven, hausat jeh a Pathen hou thei lou ding ahi ahile, Job in ahausat laitah chu Pathen iti ahou ding ham? Solam gamkai a Job sanga hao jo dang aumpon ahi. Ahinla hausat laitah hinkho chu itobang ham itile, jingkah matah in athouvin, achate ding jat cheh in maicham asemin, Pathen henga atao jing jingin ahi. Hiche chu ahausat laitah hinkho ahi. Pathen thangvah in umhen. Veichat jeh in Pathen kahou thei tapoi, iti kit u. Ahinla sopite, ka inkote ho, veichat jeh a Pathen hou mo ding ahile, Job aveichat laitah chu Pathen iti ahou ding ham? Tunin kavaichai, kavaichai kanei poi ti jongleu hen, Job sanga vaicha ding khatcha umpouve kati nom e. Ajeh chu Satan in anei agou jouse, achate jouse aboncha asuhmang ahi. Hiche sanga vaicha ding chu koi ham? Aumpoi. Ahinla veichat laitah in Job in ipi abol ham iti ahile, Pathen athangvah e. Pathen in eipeh ahi, Pathen in eikinunglah peh ahitai. Pakai min chu nunnom hen. Pathen thangvah in umhen. Oi, Pu Janglen, Kukite hi, ihao jongle kikoi jou lou, iveichat jongle kikoi jou lou, ipi ham ikoi jou ta, kahol, kahol a ahile, hol bora vang ikoi jou. Ihung hao thim uva ahijongle, Pathen phattheibohna haona inei pau hi angjang sena kisip ding, Pathen a kona vamang ding. Ve, Jilhom lhang context a kan kasei. Nomo vang sei, Jilhom. Atah kasei. Hilanga Nepali lengpa tiu Sri Narayan kiti khat. KSO president pa hi. Nikhat kaga che, Sri Narayan, Bungo, nakho isin nama napa jol laga cha ba mi ni po, iti. Kei jong kalung ahang behseh, aong buna kaman in, kathing in. Hoilai a kanu kapa kajou a kaneh nasei ham? Lunghang in Bungo, ken thu kasei. Na Bible u, Holy Bible hi kavet na hile Genesis lekhabu. Pathen in leiset le van mihem asem e. Achuti ahile leiset kiti hi nanu napau lou ham, nahung kondoh nau chu leiset hilou ham? Ahivangin nahon leiset nangailu pouvin, leiset nakijoh uvin, aleiset manin nakivah uvin. Kasei kit a, kati. Hiche phat chun, asei chu dih kasa behseh. Ngaidam kakile ti chu. Tua hi nanga Molkon jao phai le hi ve na hile lunglhai um dan dan chu, kon nom tah kive ta. Ahile hilai a phailei ijat um ho hi, Doungel ho a phailei ijat um ho. Molkon khopi, Aisen khopi, Molkon bazar, Doungel ho khosahna. Hoitah in kikhol hen nai le, hop thum a hop khat jong upna neilou mai thei mai tai. Ipi jeh ham? Pathen in phattheibohna pau hi Pakai achan dinga kilom kahi nam ti lunggel neilouvin, Pathen phattheibohna pa hi ju donna inei u, nungah helna inei u, vachat veina inei uva, igam phalai lai u hi ichan gam ahitan ahi. Ve tau ti. Molkon a hi Primary Health Sub Center khat jong government in koipeh chu. Tunia hoisa Primary Health Sub Center. Ka gollhang lai pang lai a chu thingin khat kisa chu. Chomkhat jouva kahung a le chu thingin jong chu aboncha. Hiche ho bang chu Pakai kakipah e ti thei leu. Hilai muna khu doctor um ding chu. Dammo veisih teng le ibola Saikul langa nana kipu khoh khoh mai ding. Pathen phattheibohna ho hi phatecha a manchah thei ma, Pakai achan dinga kilom kahi nam ti gel u hite. Aneipa dei bangin mang leu hen, ichan geiya Molkon kiti khangtou ding ta. Chu hi gel a hi. Inchen phat ding ijat in go hite. Hao ding ijat in go jong leu hen, Pathen thu toh kitoh uva ahile, a result chu manthahna hi thotho. Chuchu hi pen. Solchah Peter lungthim hi eihon jong pu taute. Lhomcha nei jongle Pakai kakipah e ti thei ta. Chutile Pakai kipah ding chu. Inei chunga hi ipi pa Pathen chunga hi kipa Pathen ithangvah a, ipi pa nadei bang tah a imanchah teng chule Pathen chu lunglhai a, aban ipi be nom nom chu. Keiho area khu, kei phat lai a chu. Kaloi ho hi English school a nana kai le, sap pao thom le, ibang si su ni. Eichu hin kikai u, Longa Korean Government Junior High School a kana kai chu. Ahita High School a kana kai lama chu Hindi jong kajih thei, Manipuri jong kajih thei. Keiho langa khu meeting khat a um a, Meitei pao a jih ding ahung kiti a le chu keiho jih. Nikhat in atuma Nepali bong khat hi natoh ho upa khat in ana gu. Nepali hon ama case a ko. A case pen nia kei le kajih ding ahi kaga che. Ama chu la genthei dan chu jih. Amaho insunga lutna dinga chu kot hon ngailou chu. Bang sah langa lut thei, bang tom langa lut thei. Bohcha uicha hung lut thei. Bona kot ngen. Kavet le kabou jang na chu. Hung leu kit ta, mo ta. Ahung leu kavet le, kabou jang na. Kalungset behseh a, kalekha jih mana chu 150 ahi. Chuphat lai 150 chu tam thou. Hia chu kalungset a chu 150 chu. Hiche bong gute chu kapeh chu. Akei gel a hi, ancham kichoh uvin tin, nikhat nini beh natohpi uvin tin, hinna neina uvin ti ta kapeh chu. Ahile kageh uva ahile, hiche sum a chu jukha kichoh uva, ajan don uva nui ko ahi. Kagel a hi, Galungsuh ding la kipe sa. Kakisih dan chu ke. Ipi kho a kalut ding ham chi micha me. Kei ding thiu le kading. Kasei nom chu ipi ham iti a, min phatthei boh e lungset a, kakipah e ti ji helou kiti chu. Kona pi nom kiti. Pathen jong chu tabang ma chu. Hia chu Pathen phattheibohna manchah them ding, eipepa chunga kipa thu sei ding, eipepa ding chunga manchah. Chuteng chun kati chepa pi, chenu pi, themcha khat kipe a, hoitah in amang them in, aphatchopi, thanom um in, pe kit ding ahi ti chu. Thil lentah lou, hichu me Pathen lunglhai ahi. Hiche ho themthem chu. Hiche chu ahi ka nute. Abana, David kitipa hi, itobanga hinkho ana man ham ti hi vet kit na. Ipi bol jongle, David in abol jouse hi Pathen donglouva bol khatcha. Pathen donglouva bol vang chu, Uriah in neipi Bathsheba ana jonpi vang chu, adoh lou hi bol. Pakai chinu kajonpi ding tam tin nadong le na. Bol in, bol in ati ding chu Pathen. Hiche pa vang hi Pathen ana doh lou. Hia chu Upa Paokhulun in David le Bathsheba jon thu asei chu kangai nom dan. Ajeh chu ipi ham iti a, hiche nia hi ama hi phone phabol a gapang hile kilom leu khun asei lou. Avel in kangai kit. Ngai nom. David chu sepai te, Ammon mite toh gal a kisa lai phat, ama hi nikhat in chunga aga kihui lhai. Aga kihui lhai ta, da le, da le, vet le, vet le, le. Gamla thim tah, numei melhoi tah khat twikhoh a kisil a. Ami numei kisil chu, apon ve hi, aga hodoh, akhup chung geiya aga hodoh le melmel themkhat kimu ta. Lengpan ga kovil ti. Numei nun ahi, nu mo se ka, ka tui bel be in aga kitha inge, ati le. Ngailou kijin da da. Ahile, leng thupi ji chu nim jang. Atui bel in a koi men talou, lui kho a hin da da. Ahung thun thun lhon lengpan, achi che khat in kila. Leitol lunga mo jouse ban jet dong. Hiche uva hi insunga puilut. Apuilut jou, kotpi a gasung kilai le, kehek. Kot kil ding kisan ja. Hichun Leng David kitipa hi, hiche tailou hi, ahinkhoa Pathen donglouva thil abol umlou. Phabep khat ga ve leu. First Samuel bung 30 chang 8 na i vet na hi. Achedoh kah hi Amalek mite Ziklag kho hi ana bulu. Akho jong in jouse abon a mei a ana hal a. Thil keu jouse ana kichom. Aji achate ho jouse gal in ana kikei. Ahile amaho gam a kona hung lhung, hahsatah, gilkel tah, lal tah a kilhung hen lang hile, kaji kachate, tui dap be in pin ti bu in hung pin. Kinem tah a hung le. Ei hung lhung nung le khopi chu gun ba man sut ta. Aji achate ho cha. Chulai tah hin chol lheh jing nan len le. David kitipa Pathen henga tao ta. Pakai, kaji kachate um tapon. Ka in hol a mi na kavah ngam ta, kathil kihol a kichom ngam ta. He Pa, hiche Amalek mite hi del leng kapha nadem? Nei kiholpi ding hinam, atin Pathen adong. Hichun Pathen in ahin donbut in, del in, del in, napha teitei ding ahi. Pathen bol in ati phat na chu kiphatna anung del u chu. Anung del uva le lampi a apha pha uva, Amalek mite ho jouse abon a atha uva, aji achate ho thil chu aboncha ahin kimunpui uva. Alolhinna thu chu ipi ham? Pathen thu toh kitoh a abol ji ahi. Abana bung 23 chang 2 na i vet kit na hi. Keilah hu kiti hi Philistine miten abun kit. Hichun aman avet na, avet le phat in Pathen adong kit in, Pakai, Ziklag khomite hi Philistine mite khut a kona kaga huhdoh ding ham, atin adong kit. Henge chen lang gahuhdoh. Pathen in thu asei phat na amahon che a, agahuhdoh chu. Abana Second Samuel bung 3 chang 19 na i vet kit na ahile, Philistine te toh kisat dinga kigot lai tah in, Pakai, kache touva Philistine mite toh kaga kisat ding ham? Henge kon tou tan ati phat na che kit in aga kisatpi, lolhing in vannoi in ahung kimu le. Aban kit na, Second Samuel bung 2 chang 1 chu i vet kit na ahile, chenna ding gam agel dan, Pakai, Judah gam sunga khopi khat penpen a kon kachen ding hitam, atin adong kit. Henge kon che touvin, Judah khopi khat penpen a chen. Pathen aw ajah phat in, chudungjui chun ache kit in aga chen. Chuho jouse hi vet na hile sopite, Leng David kitipa hi Pathen thu toh kitoh a hinkho mang, Pathen thu toh kitoh a inchen sempa chu ahi. Hiche jeh chun abolna jouse a Pathen in akilhonpi in, Pathen in apanpi in, a inchen alouchen asempeh in, ama jal in alenggam bitsel in aumin, ama jal in achapa Solomon khang jeng a jong chun, Solomon lenggam chu bitsel in kum 40 chan chamna in ana kivai. Ipi jeh ham? David in Pathen thu toh kitoh a na atoh. Dihtah sei dingin Solomon lenggam hi alhum lou ding ahi. Ipi jeh ham itile aman ajite thu angai jeh in Baal pathen ana hou tan ahi. Nilhah khat in kasei tan, Pathen lunghanna pentah chu Israel chaten milim pathen ahou hi. Pathen lungnatna pentah chu. Hitobanga Pathen lungnatna aboldoh tah jeh in, First King bung 11, chang 8 na pat 13 sung u sim leu chun, Solomon koma Pathen hung kilah tah chu. Keiman nangma hi nachung thu tan ding kagot ahitai, nalenggam hi la ding, mi chompi dinga kagot ahitai. Ipi jeh ham itile nangman kanung najui kim tapon, milim pathen a nana pun tan ahi. Ahivangin napa David kageldoh in ahi. Napa David jal a nangma lenggam sunga vang ima kabol thei talou ding ahi. Hijongle nakivet in, nachapa khang a kabol thei. Atahbeh in, Solomon lenggam chu kum 40 damsel in chamdel in ana kichai. Koi jeh ham? Apa David jal. Abanin Solomon athi jouvin achapa Rehoboam in leng ahin, lengvai ahin kit. Hiche tah chun asei bang bang chun Israel kum 12 hi divided kingdom ahung hi. Southern, Northern Kingdom in ahung kikhen tauvin, Pathen in Jeroboam kitipa hi phung 10 ahi. Judah phung le Benjamin phung seh seh, phung ni seh seh hi Solomon chapa Rehoboam ahi. Ipi jeh a khen ham iti ahile, hijong chu apu David phatna jal a Pathen in atupa chan geiya phatthei bohna lai ahi. David hinkho din Pathen thangvah in, amen. Pathen thu toh kitoh a inchen, atu a chakhang chan geiya blessing achan chu koi ham iti, apu David jal. Pathen thu toh kitoh a hinkho mang ahi. Hiche hi chun hiche ho jouse hi ve na hi pen khote ho. Pathen thu toh kitoh a inchen isem diu hi gelkhoh pen u te ti kasei nom. Ajeh chu hao leiset chunga haona lolhinna kiti hi adihlouva lolhinna jong tamtah um ahi. Mihem khat chun abol nom ahile, mi haosa khat jong lut abol a, hiche lut sum a kona chu inchen asem a building akam thei ahi. Jeep le car akichoh thei ahi. Business thenglou abol a, Pathen deilou business abol a, ahilou neh guh chah abol a kona jong inchen louchen akisem thei ahi. Haosa thei ahi. Ahinla, haosatna kiti jouse hi Pathen kipana ahipon ti sumil ponte kati. Pathen thu toh kitoh louva ahile, haosatna kiti jouse hi bet ahi. Nikho khat le bet pa chu ahin sah thou. Bible in aboncha seichai sa koi soh kei. In nasah ding, chenna nanei lou ding, lengpi lei nalho ding, aga naneh lou ding, ji nanei ding, najinu jong midang chang ding. Ipi jeh ham? Pathen thu toh kitoh louva inchen kisem chu a result chu hiding ahi. Hia chu Proverb bung 16 chang 17. Alam louva phatchomna holpa chu a insunga dingin lunggimna ahin boldoh jin. Hijeh chun koi hijongle neh guh deilou mi chu iti jongle kihinsun tei ding ahi. Hiche hi chun adihlou lama neilou tamtah neiya lam sangin, adih lama lhomcha neiya Pathen gingcha khensa jo ti pa hi gel leu hen. Eihon adihlouvin sum ihol uvin, adihlouvin inchen isem uve kati le, hiche hoa kon chu kichih thei u te. Tuni ni kamu uva hin, building asom asom a dun leu louva pisa tampi aum in. Ahivang hiche kisa ho lah hin kavet na ahile, neocha khat jong ka-o chah lou building tam. Ipi jeh ham? Mi tamtah mitlhi lonna building kitundoh. Mi tamtah mitlhi lonna in le lou kila. Hiche ho jouse hi nikhat le apa hin sah kit thotho. Hiche hi chun sopi ngai, Pathen thu toh kitoh in hinkho u hitin, Pathen thu toh kitoh in inchen sem u hite. Hiche chu lasting ahi. Hiche chu detna ahi. Hiche chu aga nom ahi ti hi kasei nom. Hia chu kasei ding tah ma, avel in sei kit in. Insung mite, avel avel a kasei. Framework nga kakoi nom chu, Matthew bung 6, 33. Amasatah in, ama gam le chonphatna hol masa ti pa hi, keima mimal hinkho, insung hinkho a, hiche hi boipi khamset chu hiche chu ahi. Number one. Ani channa kit na lekha sim lam ha boipi kham. Aga boi. Athum channa inchen hoitah in sem. Plan hoitah in sem u te, inchen sem. Phung le chang, genealogy thu hi boipi bou te kati chu. Lung jong lunglut. Bible toh jong akitoh. First Timothy bung 1 chang 3 chu ivet na ahile, tan theilou phungbui thu, endless genealogy, English. Bei theilou, tan theilou phungbui thu. Hichun phatchom tah seh sanga kinelna asosai. Hichea kon chun kihei mangin. Hiche kasei a ahile, Union President pa. Hoi pu, hung thu ilou hi ana sei vanga. Bible khu i vet na le genealogy bu kisun a khu la. Matthew bung 1 sung jong khu Pakai Jesu genealogy phunggui thu hoitah kisun a khu la, ati. Ken kasei. Israel chate hin numei kiti hi imacha ana sim pouve. Thilkeu lah a, thilkeu phachom pen in agel uve. Hijeh chun nikhat le thum vei Pathen thangvah ana nei uve kiti. Jingkah sun nilhah teng le Pathen athangvahna chu Pakai, numei le Gentile a neisem lou jeh in nang kathangvah e, ati. Hichan geiya chu numei akoi. Ahinla ven, Pakai Jesu Christa genealogy a kon, hichan geiya akoi nem u, Juda ten akoi nem u, numei li min aum. Rahab, koi ham Rahab? Noti nu chu. Gentile numei kit nalai chu. Iti dan a, hibang tah phung le chang langa lendan le phadan a kigel ho chun, genealogy a chu Rahab noti nu chu amin chonsah thei pa. Tamar, atehpu toh jongpa. Bathsheba, ajipa sepai pen kah David toh jongnu. Chuho loi chu Pakai Jesu Christa genealogy a jao ahi chu. Israel chate chu aphunggui thu uva numei ajaona ding lampi umlou. Ahinla Jesu phunggui thu a jao. Hichun ipi avetsah em itile, chidang namdang Juda mi aum chom tapoi. Christa jal a mi jouse pumkhat ihitauve ti vetsahna hiche genealogy kisun ahi bou ahi. Phungthun lunglut un ti tina hilou. Genealogy hahsei un ti tina hilou. Tua eiho insunga kei kalungdonna lentah khat hi, genealogy a ikiboi uva, ama sang kei kalen e ti, ikisei uve, kei katija chu. Katimul kit u. Mei mei a kithou lou, ha thou a kithou ahi. Hoilai mong mong kidei. Upet hi jeh a sum si kisan na lam. Upet hi jeh a anchang kho khat ikipeh na lam. Chuti dei neo le kei upet jong hung kilah u. Kei jong insunga upa pen. Hung kilah ven lang na ban pi. Phachom lou ding, phachom lou ding ahi ding. Aphachom lou ding ahi lunglut. Tua jong koi pa hung pet ding. Keima ho sanga upa kahi ti ho chu hung kiphong hen kati. Kei upa kahi ti na kati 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 na hi, hi ngai na mi. Kilah to, kilah to ti di ho chu. I alo na veu. Sating piu, upet chu ti di. Upet dei jouse sating piu, pi thu, pi thu, pi thu. Imacha phachom ding. Doungel sunga upa pen, achungnung, upa pen pa sanga, achungnung jet pa chu hung hin ti jong le kei kanu. Ipi a ka pen sa. Hiche sanga chun, mi upa hi sangin, lekha lama MA khat kachai a, Bible lama BD khat kachai a, Ina. Tunia, vannoi mun chom chom a gospel kipana thupha kasei pa hi. A double, a double a kadei. Doungel te lah a upa pa sanga len jet chung hin la. MA toh kiti, kiti le. Nanop diu na. Kanom naisai. Hiche ho in. Ipi jeh ham? Pathen thu a kibulphu lou. Pathen thu ahina bang tah in tahsan u tin, Pathen thu hi ahina bang tah in jui leu hen. Upat, kei mi upa, kei alen ti sanga chu, aneo jo ding kichu diu chu. Lhagao mi hon kei alen pen kahe ti nei. Lhagao mi ho kiletsah nei. I lhagao mi hilou na, mi lah a i tah lang le le chu. Ve. Milen kiti ho hi itobang mi ho ham iti ahile, Pathen masanga kisuneo ho chu alen. William Carey chu England gam, gam nom tah ahin, kinemsah tah West Bengal a missionary. Achate jousen dysentery a thi gam ta, ajinu ngol a thi kit ta, ama nung a leiset hinkho India gam a apai. Ahile ama hung lai tah hi East India Company, British te hin lai tah. Hijeh chun British te hi William Carey chunga hin lungnom tapou. Ajeh chu British te East Indian Company ho hi Christian gam ahi vang a, India gam hi business a le India nei le gou, leithao ima jouse chop tam ding ti ahi. Ahile William Carey chu ipi dinga ama chunga chu lungnom ho hi ham iti ahile, India te hi hin hilching intin, hung chingdoh u le i kivei nau sun u ti chu. I kilo hel nai le India te William Carey thusei hi la louvin akoi ding. Imacha louvin akoi ding. Akeng toh chotpha na nei thei ding ham ti India East Company ho lunggel chu. Hiche chan chu aven chu. Hoilai cha khat na kisunem thei. India te hi caste system a kihom ahiuvin, nam len, nam neo, nam lai lah um ahiuvin. Hiche ho lah a amahon anoise uvin nam neo pen a gel u hi, Samu, ken chu Sim ho. Hiche ho loi khu aneo pen a. Ahile, itoh kitoh kha ham. William Carey England a um lai a hi, ken chu Sisim ho ana hi chu. Cobbler ana hi. Ahile, nikhat Pathen thu asei lai a hi, East Indian Company General pa, British pa hi hung. Ahen asasa question abol chu Kolte ho. Tua thusei khu koi ham? William Carey. Oh. William Carey kiti England gam a ken chu simpa chu ham, shoemaker pa chu ham, aga ti ne. Ahile chuchu William Carey in ahin ja chu. Sorry, sir. I am not a shoemaker, but I am a cobbler. Kei ken chu sim kahi poi, sisa ho sim chu um kahi. Ama pa na chu nem sa, nem jep ma leng tha chu. Athi ding konin, availhahna chu hiti le si. Keima kaga kisa William Carey chu le India mite hi iti kavailhah. Sei ding kahou ding. Pathen lungsetna jal in, kigenthei le jong le. India paovin, pao 27 in Bible translate kabol chai peh tauvin. Bengali paovin, grammar kasem chai peh tauvin. Achuche ban kit na, Serampore sikul kabol doh peh tauvin. Hiche hi nahon phaten navesui uvin lang, ana chingtup tauvin. Ti hi kisei dingin kagel. Ahinla hiche lam mong mong chu William Carey in asei. When I am gone, talk no more about William Carey, but talk more about William Carey's God. Pathen thangvah. Kei kaum lou nung teng le William Carey kitipa thusim hi avel in nasei kit. William Carey Pathen jong chu ha seina nasei. Iti kipa ta. Pathen asuh loupi mong. Kahinkhoa hi Pathen aloupi pou ahile, asuh jong nang apou poi ti chu mani. Ahile tunia, ichan geiya kinemsah pa chu, nottha mama. Omna sai. Modern Missionary Father. Title chu hi. Pathen thangvah. West Bengal a kache leu chun, William Carey thi nikho hi Christian ho seh seh in jana pe pouvin, state pumpi hin William Carey thi nikho hi public holiday tia observe hi. Ichan geiya chu loupi a dohsang a um ahi, ipi jeh ham akineosah. Tunia eiho, Kukite, Doungel-te, ikiletsah dan u, alen ding idei dan u, haosat ding idei dan u, ikhouva haosat ikichu jeng u, phung alen aneo ding ikichu jeng u, ipi phachom ham? Let ding idei nalai tah imanthah nadiu ahitan ahi. Chigel a hi sopite, Pathen thu toh kitoh. Angaima namu jong le kikhoh kasei. Pathen thutah kasei. Pathen thutah kitoh lou lai chan sea chu ima hilou. Inchen kiti jong Pathen thutah kitoh a sem angai. Phung le chang kiti jong chu, kei ama sangin kaneo joi ti chu lungput chu nei leu hen. Ilet diu chu. Alen ding kichuna lama iboi chu. Aphachom lou. Enkho khat a nei thei. Chiho pou nasatah in. Ikiboi, ikiboi ba. Kitimat thei lou hilai, jachat lou. Christian la ihiuvin. Pathen katahsan e la itiuvin. Ipi dinga hichan lom lom a hi. Ilhagao mi hilouna pau hi. Itahlang e. Sopi khat ihiuve, itiu le kichai hi. Lekha ha sim sim ute, na ha tong tong ute, inchen ha sim sim leu hen. MA, BA, Doctorate, PhD, ihung kikhap teng u, DC, SD, IAS, MCS. Adim adoh a i um teng ule, hiche te chu nom hih beh jong leu hen, milen te ihiu ahi. Alekha jong sim nom lou. Inchen jong sim nom lou. Mi thase. Penna veiya haosat ding le phung lah a lenpen, mi upa pen hi ding hi kidei. Ha dalidar tu. Phung sunga lenpen, mi upa pen. Lekha nathip louva, nahao louva, mi jathei a naum louva le, chotpha nahi thotho ding chu. Ipi a kom. Kasei sei le kalung ahang cheh. Kasei nom pen chu, Pathen thu toh kitoh in min sei sei te. Pathen thu toh kitoh teng le det ding ahi. Pathen thu toh kitoh teng le sot ding. Pathen thu toh kitoh teng le imacha. Pathen thu toh kitoh teng le dohsa ahi. Pathen in thu seina bohcha ding phatthei boh tahen. Amen. Speaker la konin Pathen thu loupi tah ngaithou toh lhonin program pa che kit u hite. Tuin, nadei hena number one, aloupi pen, Hallelujah, kisa dinmun in asao hite. Ka len le jouse, ka lhai ni a, ka keng chom jouse, a bei hi ka ti ka pu ka hi. Hichun kipah lheh jeng in, ka gel sang in, Pathen toh kimanchah nau lheh jeng in, kei jong ka hinkho kile chom in, ka sei nom chai le, amukha lai vel a sopi le naote ho hin, CI san cha het te hi. Ahivang gam chom chom mun chom chom a, gam la tao ho hin, CI san chu itobang ham, Pu Chungkai te kho hi tia, gel a thupi tah a gel a hung le hung te hi. Ahin, hiche gel ho chun, ahung lhun teng le keiho hung chan in hen lang le, lunggel chu kikhit in ti chu ka gel in ahile, nommo kasa a, chomkhat hung kin toh ahin. Hichu, nangho gel bang in keiho hi, khopi behseh jong kahi pouvin, khote kho kahiuvin, ima lolhinna kanei pouvin, nageh nau, natou nau, chule nan jon nau, chule nathilbol, namna ho diu, namaiphitna ho diu, napampotna diu ho hi. Tampi hi gentheina toh diu, tampi hi hahsatna natoh diu kahe in. Hiche ho jeh a hi kahung dindoh ahin, ikingaidam diuva Pakai mina kahung tao e. Napotdoh teng le, nahoulimna uva kahin lheng nom chai le, apha chacha namu ho, ahoi chacha namu ho hi, neihoulimpi uvin lang. Aphalou namu ho chu neidalhah pi uvin tia kahung tao e. Ahin, phat jong kinoh in, khat la seinom kit chule, Church Square kiti chu keihon kana lunggel uva chu hoitah a, point kai seh le, choir ho chun pan la a la sap ji ding chu kana gel ahi. Ahin, khosunga hin nungah gol ho hi Pathen lungset in aum behseh pon, phat khat jong hi kin a, kin kiman ding jeh a hung loi aum e. Tua hi atamjo hi khopam a ahi, hung lou dimset ahi ta. Hichun, la kihil ding, thilbol ding ti ho chu, lam chunga tampi hi um jiuvin, chu jong hi kasuthing jou tapouvin. Ikingaidam ding lamkai ho kangaidam ding thu kit in. Hichun, la ga bol thei, ga sa thei, chule, mi lah a ga ding thei, kiti ho hi gampam in a um ahin. Nangho lungdei bangin, thil kasuthing jou pouvin. Hia chu, kiphatlamna thu kahin sei ahin. Hichun, keiho chun, ichan kiham khat thilbol ding chu kanom uvin, ahivangin kalunggel bang chu ahi jou behseh pon, lam chunga nungah gol dang hung ngen ahi chun, hia chu, kiphatlamna kahin sei ahin, kasei ma ma chun, kalunglhai lounau ti um ding ahi, thil kibol ho, kakitong ho, chule, lolhin lou ho hi, chu hi neidalhah pi uvin lang, mu kha min lou neo cha cha, pachatna thei ding mu lou piu uva le, chu chu, na sopi ho, na khu le veng na lut te nei sei piu uvin, nei sei sei uva le na khu ma ma na sei sei, ti chu ga phun ko kin hi in, oi ko chu ga phun, kiphatlamna thu a, kan sei hin, ka sei kit ma le kingaidam kit ma, sei lai chan chu kan. La lamkai ho a kona hi leiset gentheina gam a hin ti hi tongna neisah kit ding o. Hiche hung kichai chai tah chule DIT chairman pa in thana thu kipa thusei ti jouse chu ama in la kit ding ahi. sei ding jong tampi umin, chuteng le hiche taokhomna chung thu jong neokhat kasei nomin, hiche jouse kahin seina ding ahin, insung mite jousen jong lunglut tah a neina ngaipeh diuvin amasapen in Pakai minin temna kahin neipeh ahi. Abul kiphut johsa chunga hi lamkai khatna hung pang kha kahin, neokhat ajeh jal kaga seidoh nom, kakipana jal in themcha kahin thusim tabang kaseidoh nom ahi. Hiche ma, hiche hin thusim kaga seidoh nomna ajeh jong chu ipi ham ti ahile, tuni lha hin bol ding, toh ding tamtah hin kigong pen hi ipi ham tile, hiche BIK taokhomna chairman a kahung pan hi, tukum hi akum li channa ahi. Ahile, kihung kilhen kum ajeh kaga seidoh nom chu, Canada in, keima hi mi molpi lhasam kahin, Canada in kana um pon. Hijongle Pathen thu jal a chun, hou lhachatna tong khat le Reverend khat ahi jeh chun, Reverend D. Dongal amin kaso le, ama in Pathen natoh akidal ngai poi ati chu kalungthim a achengin, hiche chun thil jouse akaimat in, hichea pat in kahung pangin, aban kit na hin kilhenna chu ahung um jiji in kum ni jouse le, hiche kilhenna a chun napan kit ding ahi kiti a jongle, hiche ocheng pa chu kalungthim a achengin kada nom pon. Ahile achaina penpen ahin, neocha cha jong ilungthim a ahin, kipalungna jong kina jin, kipana jong tamtah akija in. Tuchunga BIK secretary pa toh kakihoutouna hon chu ahile, tuchung hi i time jong thim ahitah jeh in, i panmun jong ingah ding ahitah jeh in, phat chesa a insung taokhomna hin lamkai ho chunga jong kipa thu sei hitin, kipa thilpeh jong pe hitin, chuteng ahile bol dinga kilom ho, akilom lou ho jong bol hitin, chuteng le ho jouse a dinga committee i panna achaina ahitah jeh in, hetjingna dingin, eiho le eiho hijongle memento khat khat kibol ute ti hi, keiho le keiho kahung kikhohsah uve. Hiche aban kit pa chun hi mi kimu thei lou tai. Aban ichen ding kihe thei lou tai a chu mipin jong nei dei diu, nei dei lou jong kihe talou. Chuteng le tahsena dol a chu ima kibol lou keu lou vang chu kikhoh thim ji ahi. Hichun Janglet Lun koma kakihoulim hon tan. Ken kasei in. A Pathen tah chun kati ahipon, Pakai Jesu Christan, nang kei louvin nahon imacha nabol thei pouve ati bangin, amin a chairman kahi vang ahin, U Manglun pang louva imacha kabol thei lou e. Hichun jan tah a kahin kihoulimpi na chu, itamtah mipi ho in nei lhen kit uva hi ahi. Nang nanop laisea kei kum ijat jong akihousa kahin, nang nadan nung in kei jong kikahsa kahi kati. Kila toh thu siam, eiti. Kei in chalou pen ati jin ama. Ahinla, hitabang kaga seidoh lona, kakipana chu, hitabang taokhomna lamkai a hung pan hi, kei a dinga thil phachom tah aume, ti jong kaga phondoh nom ahi. Ahi chu taona lamkai a hin hung pang lou hile, tahsa dammo a jong kathi mai thei. Kei a dingin lampi nasatah um chu kaga seidoh nom, kabol lou, kabol masangin. Taokhom ma jeh chun, nasatah in haleluia kadammo in. Chuteng le, kipa umtah chu, khonei a haosapu, chuteng le Seimang Pachong, chuteng le houbung lamkai, minu mipa, khangdong, nabonchauva, hitabang taokhomna umna ding muna hi, phatsahna nanei uva. Chuteng le u le nao king le kang a hung ho jouse, aphatcha nei vaihomsah uva. Chuteng le neh le chah jong, tuitah tah nei sempeh uva. Lhasam le hila, me jong avat nei kiti khalou, bu jong avat nei kiti khalou, cha jong avat nei kiti khalou. Asan hen lang, akang hijongle, cha jong dimchet a umin. Chuteng le neh thei gei nei sempeh uvin. Chuteng le sa jong, bongsa jong kaneh uvin, vohsa jong kaneh uvin, mun dang dang a chun ration akineh in, tu chunga hin, chang thimseh, bula jong sia isam te bu atui loi hinte kati. Ka neh chu ka va thei jin lou. Hijeh chun nilhah chu ka kineh van behseh a ka hin sohdoh e. Hitabang, bu tui tah tah chu nei hon peh uvin, ka ngaito ahile. Hitabang ka thilpha bolna uva hin, keiho, DIT lamkai hon, ucha thilpha pe ding jong, ahilou ahile, thil sangtah pe ding jong ka nei pouvin. Ima jouse insung mite kithokhomna mama a kibol ji ahi. Keiho jong imacha neilou kahiuvin. Hijongle hitabang na thilpha bolnau, insung tin chang hijongle, donna don thei hen lang, thing hen lang, song hen lang, sum le pai hen lang, chuteng le, houbung a kona, chini bong no hen lang, chuteng le chang hijongle, khosung langa kona, sai hen lang, jang chom chom a neh thei hijongle, hitabang nei konpeh nau chunga hin, kipa thu sei jou lou, na chung uva, kho le houbung chunga, DIT Thadeng kipa thu kan sei jin ahi. Hitabang lang chun, kipa thilpeh neo khat ka pehdoh nom uvin hiche hi, kipa thilpeh hi, hin pe dingin, ka pa, ka Thongngam ka hin pe uvin, ama hung in tin, hiche memento hi, houbung langa head deacon pu in ka pe uvin. Kovei channa, Kovei insung tao hong, ipi insung sempu pa, Second King 20 chang 1 kipa thilpeh, C I Sang Baptist Church, KTC number 3, Manipur. Kovei channa, Kovei insung tao hong, host nei bol peh un, hiche kipa thilpeh kahin pe uve, Pathen in houbung mite phatthei boh tahen. Chairman, Seikin Doungel, Manglum Doungel Secretary ahi. Abanin, ding lai. Reverend Jangsei, Founder DIT, lungset tah in, Pu Jangsei nung din. Hiche an pe toh kilhon in ken sei kate, amaho hi DIT taona hin phutdoh ho chu ahi jeh uva. Kum sot tah hiche memento jong hi ana kipe kha lou. Keihon jong hiva kan sei banga chu, ka phang achaina nin ahitai ti ahi, ahin phutdoh hi kipa thilpeh kapeh nom jeh uva hiche kan gonpeh u ahi, kipa tah in eisanpeh diu Pakai in phatthei. Abanin, Reverend T Doungel, ama jong advisor a, nichen geiya eipanpi jing uvin, DIT in kipa thilpeh in hiche kan pe nom uve. Abanin, Pastor Letmang, ama jong tuni chan geiya insung taokhomna advisor a eipanpi jing uvin, kipa thilpeh in hiche kan pe nom uve. Hiche Doungel insung taokhom ibolnau ahin, keiho a dinga committee ho lah a ahan pen hijongle, kei ding kapa hin, kapa Thangpu hi, kum jong tamlang hitan, keiho chapang ho chacha hi na kaum uvin ama hi muntina alhai jin. Hiche muntina alhaina hin genthei hahsatna dammo jong tamtah atoh in. Hijongle Pathen in phatthei eiboh in, damsel chat a chena jouse a hung lolhing tou pen aman program mun tin changa ahin homdoh in, hiche jal in hiche program jouse hung kikhom khom thei uvin. Hiche achomchat a ngai thei toh khat. Hung ding toh. Hiche chunga hin, DIT in kagel uvin, hiche memento seh gapeh sang hin alhai lena a, achol ananna a, a insung mite toh nilhah khat beh, asatang beh na kihona thei diuvin, kipa thilpeh in, sum le pai, ajat in sei ding kati. Ahi chu ilung u theh ding hin na. Ijat lom lom ham tan, nalung u theh ding hin. Hiche DIT in, kipa thilpeh in dangka 5000 jong kahin thum tha uve. kum li lhingset ahung panna hin, kalunghanna tampi jong kasei khom e. Kahouset pen jong ahi, kathungai pen jong ahi. Noiya hijeh a chairman thu, ithum lou a kalhol cha ni jong aum ji. Jongle aman lou jou tah a pan ahin lah jin. Tuni in, ama in, angah nung jongle TIT he jing na dinga chu kahin bulpeh u hin, Pakai mina aman ahin lah dingin kahin ngen e. Keini chu kong kiphon tu hon ding ahi. Midang ga pi le jong chu phat hung kisang dia kahin bol jong nom mo ahin sei pon na. Jua kan sei tan ama hi Manglun hi, achi te phat la sei be hi ngam kile. Ama hi computer ho la jong agang loi ding dan hi. Ka kihou masang uva na sut chai ji tai. Resolution hoi pi jong ka ti tabang. Gunchuna khat chu nei. Alim vang hi sun lan mel pu tai. Tin le, themkhat abom thim kit in. I vet na le kihou lan lan u. Ahivanga. Abol theina pa hi ka vet na hile, kilahpi thei hen lang, kilahpi doh le kati. Hitabang, kibol theina nasatah anei a, Pathen in talent apeh, thil sukthemna, chuteng le pao le ham themna, chuteng le lunggel kicheh tah, ahilou thil kicheh tah bol theina apeh ho chunga hi, kipa thu sei jou lou, akisei in, insung mi in, hiche kipa thilpeh hi hin pe nom in ama sangin, Haoneng in hung lahpeh leu kipa. Abanin, Lamthang DIT Treasurer, Satan Thang, Hongdovai jong le insung mite, khat pen, aloinu, lou um jong le, ihung pe dingin kahung tauve. Umlou le, khomite khat pen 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 ihung lahpeh diuvin kahung tao kit nalai je. Hung kon ho koi pen jong le. Ama jong phat jouse a, DIT taokhomna member treasurer ahin, sum le pai langa, chuteng le lungset tah a, ipu le lai panpi jing u ahin. Atam ti mi pa chu phat hung ding u. Nang jong mi pa gun ta ti mi sin, min na lim na mel mu nom ding ahi. Abanin, DIT member, bon tho ta tuni chan gei a ipanpi u, Pa Lungkhao. Ahin, ama khel in kanu in hung lahpeh leu kipa min ti kanin kom an ti. Phai, phai, phai. Yong na ko lo ma. Abanin khat nalai jin, Pu Ngamhao le aloinu, lungset tah in ani hon a nahung din hon dingin. Amani jat ni jat khat kigom hi jeh chun, kiga mu nom cheh diu katahsan in. Hijeh chun, kanu jong hung intin, kapa jong hung intin, hiche kipa thilpeh, DIT taokhom member la, ipanpi hon jin kipa thilpeh kape nom uve. in, kanu chu melhoi nu ga ti ji a kilom a kilom hin. Keiho hi, kul khat tabang a kamo um ji uvin, pa jong hi, pa te thi talou a ta hi, akitoh khom te na kimo ngam sung in. Kei hi lah uva chapang pen kahi in, kakam hung tam jet ji in. Jong le mai jal hi in. Hitabang a, kipa thilpeh ga kibol ho jong hi, ngailutna jal a hung kibol hin, kipa tah a nei sanpeh jin ho chung cheh a kipa thu kasei, ho jouse a Pathen kathangvah in ahi. Achaina lam penpen a kipa thilpeh ni hopdoh ding kanei nalai jin, hichea kipa thilpeh hung homdoh ding ahin, kalam thu hung dingdoh le kipa um inte. Lai hung ding intin, tu chunga projector operator a eipanpi u, Golhang Thanglun hung intin, hiche kipa thilpeh, envelope ma hi ijat ham le poisa ma jeng in, kisei dan dan. Abanin, kipa umtah, chomcha gasei be kit nalai kati. Pathen thu lama jong, Pa Pastor in, themthu kalah nahi, hoimacha nahisah ham. Reverend Pu Demni a kona themthu kalah a chan gei kapha ahi ti. Keiho challenge bolna nei nei ji. Ipi long long sei piam chule kahe. Hijongle kaga sei nom chu ken jong. Reverend Pu a kona hi jildoh tamtah kanei. Kakipapi lheh jengin, phone a message ho a konin, lekhabu sum ho a konin, chuteng le achonchan le ahina ho a konin, chuteng le a insah a konin jong, chuteng le alim mel a konin jong, akivon dan a kona jong jildoh tamtah kanei. Ama hi bu le lou a kivon kamu kha lou. Kisut tah a Korea te kamu kha lou vang Korea te tabang hinte kati. Alim mel jong numei kihile, apai val le kiti jeng ka dah te kapa hi. Amel jong hoi a kita asei ding. Hitabang, kanu in hoiya kona kapa hin akimaidoh ham. Kapa hin ahel hi pon in kanu joh hin ahel kita. Kapa nahel lou, nahel sot pon de kati. Nalung nagel thei le ati le. Hijeng in ding ta kaga. Pa mel hoi ta. Hitabang mel hoi le gunchena, jana mel kiti khat jong hi apu in. Hiche Pathen thilpeh hijeh in ama chunga kipa thu sei jou lou kasei in. Hijeh hin, insung ngailutna jal in ama jong kamin phachan uva, ada kapon, tu chungin jong insung taokhomna a, thupi a dinga, speaker a dinga, ana kimin phat in ama jong dan imacha seilou in hung panpi uvin. Hijeh hin kakipah lheh jeng uvin, imacha peh ding kanei pouvin hijongle, kanu toh, tuitah a hiche kiti la la kisei thei intin, amani deitah, katuitah khat nakichoh hon a, nilhah khat beh, jingkah khat beh naneh hon dingin. Dangka ijat ham kahepon, secretary pa nahin kou hi, hiche hi hung sang dingin kapa kaga kou hi. Kipa thilpeh ding aum tapon tua hi. Athu a sei tua ding themkhat ni. Kuyan sei vaipo lai chun. Keiman naho ding na bhar diuvin, kalungthim in 2000 kanpe uve ti ji. Hijongle tunia hi lungthim a peh ding cha jong chu um tapon. Kakipana dehset u chunga, Pathen vahchoi la program a kimu banga, ama mong ti umlou. Koi hijongle insunga talent neiya Pathen vahchoi la sathem ho jouse in phat nalo thei ding ahi kiti dungjuiyin. Pathen vahchoi la ngei tahtah, nungah gollhang ho ahin, nupi ho ahin, phat jouse neisah peh uvin. Adeh in kapa teni, ahanlang teni hin jong Pathen vahchoina la ngei tahtah eisah peh uvin. Rev. Pu Dinga le hin, chuteng le pate dang ho jouse jong. Hitabang Pathen vahchoi la ngei tahtah neisah peh u hi kakipah lheh jengin. Adeh in Rev. Pu Dinga la kona seminar ahin lahna Pathen vahchoi ding ati u hin. Kei jong tua hi track kikhum a la jing pan ding kati kit ta. Akisei ho themkhat khat beh akibol lou, lou a le ngai lou, lou te. Ong ngei ngei lou, thum lou, in lang hun tin la jet pat de kati. Hitabang lasahna lang panga tilbol nei ho kaga ngai ho kipah in. Chuteng le khangdong ho, chuteng le adang dang Pathen vahchoi la hi so, jouse chunga jong kipa thu kasei in, chuteng le adia, Golhang Thangneo, recorder pa mo phat in ama jong apet pet in akiman chom in, recorder la kipansan ama jong kon tho te apan apan in, achai chan in eipanpi in, ama jong kipa thu sei jou lou kasei in, ama jong golhang mantam tah ahin Bible sim jong ahin, imalam jouse a insung ngailu a pan la khat jong kaga phondoh ahi. Teng le, hitabanga ikikhop khom ching kit thei ding u, mabana Dongar insung taokhom hi, khovei le Kuki nam ding ahitah jeh hin. Hiche khoneite, haosa, chuteng le vaihom, houbung langa committee, damsel a um uva, eiho jouse dama um uva, hiche khovei phat hi, dama imu soh kei uva, taona thudol a ikimuto kit thei ding uvin. In lam ikile teng u jongle, in mun cheh a taonan kigel to te ti chu, ahung kikhom, insung mite jouse koma kaga sei ahi. Achaina, nga dal he na, achaina mong mong a challenge kaga bol nom in. Achaina pen a challenge kabol nom u chu, ipi ham tia ahile, keiho a kona jin doh ding, hung kisei ta ti le. Keiho, Puleijang hi in 20 le in ni bou kahi. Hitabang, insung kikhop khom le ti ahile, amit dul cheh kahi jeng u. Ka thanop dan pau chu kaga ti ahi. Ahivanga pohdoh ding, landoh ding ima kanei pouvin. Chuteng le ka khonupi ho jong hi, ahitabang, Pathen vahchoina sah lam pang ahin, Pathen in talent khat apeh. Goju hen lang daikai jongle, hon tho tah in hitabang vaikon a ding ahi teng le, thanom tah in apang ji. Khovei kipa vang kasei thei poi, hijongle, keiho tabang ahin, amun amun a lamkai ho jong, ikhomi cheh u control bou hite. Chuteng le adang ho jouse in ile lhun teng u le, taokhomna ahung pang jouse, ikhomi hung lou jouse jong, ithu jah ho, Pathen thugil ho le, thuloupi ho hi hetsah utin. Chuteng le ikipanau ho thut utin, adang ho, mi khat hin, mi khat cheh in pui be uva hi ahile, tuni a sanga tamjo bou in kikhop doh ding ahi ti katahsan in. Hia chu kei jong, taona lamkai khat kahi a chu kaho koma, iche diu hi kati chu amahon jong, ei accept pi, thanom tah in kigo uvin, kanu in jui uvin. Hi kaga ngaito ahile, kaho chunga jong kipa thu sei jou lou kasei in, adin kakhonupi ho chunga Pathen vahchoi la isahpi u kangaito kipa thu kasei mo jal in Pathen kathangvah e. Hitabang amun amun a, nupi hon nungah gollhang hijongle, khovei teng jong lasa tin hung kimu soh kei utin, tunia hin sang uva khovei teng le insung mi hijongle, hin le kom hijongle, tamtah hin puidoh a, Pathen thugil loupi tah ngaikhom ding le, taokhom dingin hung kimu cheh ute, ti chu achaina pen a kahin sei ahin, mihing kihi jeh in seikhen, seival tamtah um intin, deisah val jeh a seikhel ho, seival ho kingaidam utin, seikha khat le ni, Pathen in ibonchauva dingin phatthei boh peh tahen. Abanin, Gollhang Thangneo, recorder nei la, pau, Pathen vahchoi la kahin sahpeh ding u. Hiche ahin sah sunga hi kum 60 lama pat chunglam se hi, ilanga in hung dinpeh ding uvin, Pakai min in temna kahin nei e. 12, 30, 30 chai le na kipe hi. Jong le na hung ta lou te le. Ye na ko le ka ja sa. Ai le ko pau te. 15 ka chung lam sese hi. Langa hi kibol dingin, Pakai minin kan ti me. Nute jong, te silang, numei jong le, pasal jong le. Te nung san gei a, insung ngailutna jal a mo jouse. Hilanga hi, 60 langa sung lang ho hi. Kan ko he. Nangho, ahin ho jouse henga kipa thu kasei nom chu. Pate ho um le nom in, nute ho ahin ho um le nom in. Nangho jal a ichate ho nangho lhading noiya insung a mong tah a kitao thei. Hichun nangho jouse chunga hin seijou lou. Pakai minin insung jouse thalhengin kipa thu kahin sei in. Lhomcha cha hijongle, kangailut nau le, insung nachate natute hon kangailut nasah nauva, insung mi hon antoh kom mama, dangka 50 nga kanoppi uve. Hichun kipah tah a sum hi ma hilou in, apapohna pau hi Pathen in eiboh thei diuva kati uve. Pathen in damsotna napeh intin, le hinsotna napeh intin, nangho lhading noiya. Achaina in, La Neilhan 179, Pathen in eilungset jal u ti hi, dinmun in asa khom tin, hiche hi isah jou teng uleh benediction, Pathen henga taona, speaker in lahpeh diu ahi. Tun la phat jong achaina hi ding ahitai. Achaina in, nu le pa te hon, kumpi program hi lolhing tah a chai a um theina dingin taona khom ding ahi. Ti chu isei nom u toh lhonin, mi na bol khel sei ding le kingaidam u tin. Pa chai la sa khom dingin, Pakai min khom san ding khom u te. Ngailutna sangpen a eingailu a, ka Pa, eithangvah Pathen. Nalungsetna le nakhutohna jal in Pakai chonsetna mangthahsa, tonsot damun jon dingsa, Calvary a nalung le nathisan a neichondoh uva, cha gol lou dinga lomlou hinkho thah neipeh tah jeh in, Hallelujah tin namin kathangvah e. Amen. Hilai muna kona hung kilhadoh kit ding kahi. Ka kakikhen doh nung teng u jongle, ka Pakai Jesu Christa mi lungsetna, Pa Pathen mi ngailutna, chule Lhagao Theng kithopina le umpina chu, keiho le vannoiya tahsan chate ho jouse, ka Pakai Jesu Christa hung kit kahse eiumpi in tauhen. Amen. Committee ho koma hetsahna.